Tuizan caan khal ih ṭha lam zawng ih caan in hmangter lehsaltu Jehovah kan Pathian a hmin thangṭhat in um sin ko seh. Pathian ṭongkam ngai duh ah le amah sunlawi dingin caan a rak petu hmun hla hmun nai a rami zumtu mi piangthar le Zion fanu fapa nan zate parah Pathian ih ṭhatnak thluasuah in lo vur ko hram seh. Bible kan ṭhum awk lehnak dingah kan lut cih mai pei ih Paul ih cakuat, Korin khua mi pawl hnen Paul ih cakuat voihnihnak bung 5, kuat hnih Korin bung 5, cang 1nak in cang 17nak sung ta, cang 1 in cang 17 sung ta kha ka run la ding ih, a sau zet ding nain ka run phor vivo ding, ka duhnak zawnzawn te kha ka phorhsuak lehsal ding a si. Ka vun siar vivo ding, ka duhnak zawnzawn te kha ka siar ding ih, cang 1nak, cang 5nak, cang 9nak, cang 15nak, cang 17nak ti khan in a cang cang khan ka duhnak te ka lawr ding ih, cang 1nak in ka run siar ding. Kan umnak hi lei kan ruangpum hi bal ṭheh sihmansehla, milai kut ih sak lomi Pathian in kan hrangah, kan hrang ih a tuahmi kumkhua daih vancung ah inn kan nei ti kan thei. Cang 5nak, hi bangtuk thleng awknak hrangah in timtuahsaktu cu amah Pathian a si. Cule kan hrangah a khawl ciami hmuahhmuah kan ngah ding ti aamahkhan ah amah in thlarau in pe. Cang 9nak ah, ziang khal sisehla, leilung kan inn ih kan um ah siseh, khitawk kan inn ih kan um ah siseh, ziang hmuahhmuah hnakin amah kan lungawiter ding kha a thupi bikmi a si. Cang 15nak ah ka kan lala ding ih, Khrih cu mi zate hrangah a thih ruangah zozo khal anmah ih bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai a thi a nung salmi pa hrang lawngah nung ding an si sawn. Zozo khal, 17nak, zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun mi thar a si. A nun hlun cu a cem ih nun thar a tho zo. Thulu pakhat in ka vun khaikhawmnak dingah ka ta duhmi cu nun thar neitu pawl ih danglamnak. Nun thar neitu pawl ih danglamnak ti khan thulu ka ta ding ih, khai bung 5 sung ta in Paul ih a tetkhanmi le a simmi kha kan run sirsan dingmi a si ding ih, nun thar neitu pawl in ziang vek so an nei timi kha hitawk bung 5 sungah ziang a langter. Cumi cu kan sirsan dingmi le kan ṭhum awknak ding Bible a si ding ih, mi piangthar nunnak kan ti reromi hi thil si ngaingaimi a si vekin Paul in Korin mi pawl hnenah cakuat voihnih a ngannak ah fiang takin a ngan ih, bung 5 sungah tam zet amai nun tehtonmi thawn ca a hei kuatmi a si. Cucu kan sirsan dingmi a si. Nun thar neitu pawl in danglamnak, asilole mi piangthar ih danglamnak ti tla in kan rel thei. Danglamnak a um lomi mi piangthar ti vek hi thil cang thei a si lo ih, kan Bible ah fiangtein a um ih, minung kan sinak ah danglamnak tla kan nei cio. Mi pakhat ih a uniform cu thuṭhimnak ah mi pakhat kha angki var, fala kan ti ding maw? Fala pakhat angki var zet a hruk. Cule a hni cu a hringmi a veng. A sam hitawk ah a vun tom ih a dunglam ah khan aa dum nawn in a tuam ding ih a ṭen ta ding. Ṭawngte a khai ding ih a sungah cuih ṭawng a khaimi ah khan cabu a um ding. Cule a sungah khohṭhi pakhat um ding ti hrawng khin sehla, cun a lenglam a hrukmi cu sweater angki a sen a pu ding ti khi khatin va feh bang ta seh, Kawlram khawchak in ka sim ih, zo a si pei tiah na ruat. Cang siamah ti cia lo. Cang siamah kha, amah kei cang siamah so ko ka si, a ti aw riai lo tio. A ṭong riai lo ni, a siam ti zo cang siamah ti na theih thei ti le uniform khan a si. Thei thei mai. Mi pakhat ih a ya thu, ziang hnaṭuan, wanṭhan hnaṭuan a sinak kha an uniform in, palik a si khale an uniform in, ralkap a si khale an uniform in kan thei thei mai. Cuvekin piangthar sinak ah uniform a um i, cucu leitlun kan um lai ah nang na thar maw thar lo tiah kan sut te lem lo nain, thar pawl ih sinak kha lang lo thei lo, thuh thei lo cin a ummi a um a si. A lang lo cin a um vekin a lang cin khal cu a um ve thotho. Curuangah cuang pawl cu, cumi an si ṭheh tiin a zate in cipciar takin kan ṭheh man lo ta si ding nain, Paul ih amah ih nun ih tetti khanmi hmangin kan thei thei. A si ahcun Paul ih tetti khanmi cu kan nun thawn a kai aw maw timi kha vun zoh le sal sila, cang khatnak ah ziangtin so mi piangthar nun ih danglamnak si ti si ahcun, van inn thar a nei timi kha a dam lai rori in a thei fiang si cu. Hiti nain kan umnak leilung thlam hi, ruangpum hi leilung thlam, lei thlam kan ruangpum hi bal sihmansehla, van ah kut ih sak lomi inn kan nei ti kha kan thei a ti si cu. A dam lai rori ah hin vanram ka kai ding ti hi van a thlen hlanah van nun neitu a co ih ruangah phuhrun awknak um loin a thlennak ding kha a hmu ban ih a thei cia a si. Cuvekin mi a pianthar ngaingai van ih mit ih hmuh ṭul lo, hmu hrih lo khal cu ka thleng tengteng in kha sunglam ah dam diahdiah in kan rak kol in kan pai cia zo si. Hallelujah! Cuih nun neitu si cu a vun sunglawi em? Inn nei hi ziangtluk in a sunglawi. Curuangah Paul in thil pahnih a fiangmi a hun khai khel lo li cu, leitlun kan taksa cu a ti, lei inn thlam hi cu a ti, hi kan taksa ruang ampi cu lei inn a ti, lei inn a si lo le thlam ti khin a hmang. Thlam a ti, asinain van ih inn khi thlam a ti lo. Inn ti khin a ti. Hitawk taksa cu thlam a ti, khilam cu inn a ti. Curuangah zumtu ih taksa le zumtu lawlaw se kan umnak hmun hi thlam a si. Zokhal thlam ah rei kiriak a um kel lo. Thlam ah rei tuk a ngam kel lo. Kan va feh ih lo feh dinhmun kan si le lo kan vung feh ih, cuti cun thlam ah sun caw tla kan ei. Cusin ṭiak kha cun kan hna kan ṭuan ṭheh cun inn ah kan tlung. Asilole zarh khat tla maw kan va riak khal si le inn ah kan ra tlung thotho. Curuangah hitawkah leitlun kan inn hi cu thlam a si ruangah kan tlung leh tengteng ding a si ti hi a fiang a si. Curuangah kan tlun tikah timi kha timlam kha a ṭul sawnmi a si. Curuangah a tangah khan kan timlamnak ding pawl kha a run ngan. Curuangah tuihsun ah mi piangthar diktak cu leitlun kan dam lai ah van ah inn kan nei ti hi kan hnangampi ding a si. Leitlun kan dam lai ah inn nei le nei lo kan um men thei, piangthar si nan inn nei lo kha tawk um cu. Thar lo sawn khan an nei sawn si lo sawn ti hi a caan caan ah cun si. Leitlun dan ah cun mi piangthar lo khal in nasa tak inn lan caan tampi um nain kan hei neh venak cu leilung tlun ih inn cu siat thei hlir an si. Kan ih van ih kan inn cu engineer ih lampak leitlun engineer ih a tel ve lo ruangah a hnget a khauh tuk ih curuangah peng 1000 le peng 500 tiah Thupuan cabu cun in sim. Himi ka siar le ka ai a puang zet. Peng 1000 le peng 500 keimah ih sikpui in ka vun ṭuat nasa ih a mak nasa ding. A san lam khal peng 1000 le peng 500 a phei le khal a si ti. A tung a phei a lian nan satuyam pung a ti. Satuyam pung ti cu kil li nei ti men uh si. Kan ṭong cun cucu si mai a ti ngaihnak kha ka rel thei lo. Ka ṭong thiam in a dai nawn lo. Curuangah kil li nei pung kha si maw? Sawn zetzet ti vek khal a si lo, hitian khi a san lam khal a bang le a phei lam khal a bang mawi tak a si. A mawi dan ding le a sung ih khaan ziang um ding ti cu kan thei lo. Peng 1000, peng 500 tle vengveng sangka 12. Dungthluntu pawl hmin pawl tla an run ngang ding ih, cumi ih a run nganmi lungman, lungto a hmanmi tete tla kha in sim fiang ih Thupuan bung 21 ah na hmu ding, tuzan ah na lu le va siar awla. Ziangvek inn so ka neih ti kha theih ṭul. Mai inn hman, mai inn phar hman thei lo hi kan tawk cu maw? Nan inn phar ziang so, ai ziang ta so kan hman ti vek la maw? Dal phar men hi ṭai inn men, uk khe men hmang an siar lo. Curuangah inn ropi tak kha si. Curuangah topaz, onyx, smaragd, garnet, gold ti vek pawl kha a hmang cu a sal men nan thiam lo men ding hau khawng. Kei ka si ruang sal thei men na. Curuangah kan in hi maw a phar le a leilung le a manmi bungrua man hi leitlun sui um dah kel lomi, leitlun ceuhsing um dah kel lomi hau kho. Pathian in ceuhsing company a si ruangah van khal ah cui innpi lut ding kan si. Kan Falam la in rak phuahsaktu zo si maw cu ka thei lo, phuahtu kha. Cucun a rak timi cu, van ah cun sui hi e ti, kan pal rero dingmi kan zial men a si a ti. Tuiṭum ah hla piah tel ding ka ti, an nan rak tel lo i nan thei lo maw, rak thleng ban lo maw, luan zo maw cu ka thei lo i. A ṭha ka ti zet. Kan innpi sui hmuahhmuah hi a ti. Van ah cun a or hman kan paih zik lo a ti maw? Kan pal rero dingmi si ti. A va hun mak ngaingai a, sui ka pal ding te, tu ah sui kan pal siang lo. Kan or hlen hi a hlau bang kei te, kan hna kan langter, kan hngawng ah kan langter thluh i, mi lian le lian lo danglamnak tla si, lian nawn kan si ta cun colh ni zing cun hi tawk ah hin a tla i, mi nan hmu lo bang kei te, hngawng i thuh lam ah a langter lam tla hi kan duh i tio. A ṭuk si kan langter lo ding zong kha. Thil men men sa langter kan hai lo ding hau khong. Pakhat nui hathar nei an ti an rel bangin sui ha bun in a hnih khal a sir hnih ringring an ti ve. Hi ti a ti ringring an ti. Cucu a cawng ngia rero tinak si maw? Curuangah tuisun tu ni ah hin neihmi a ṭhat cun cawng ngia hi si. Curuangah tuisun tu kan neihmi Jesuh, kan neihmi Jesuh reng van kan nei lai ding le van khualipi member kan si le peng 1000 peng 500 kan va luh lai ding vun ruah in a sunglawi tuk. Leitlun kan ni cu bang lo ce ce a si. Sinpi hnai lo ta hi a tampi, inn se taktak tak. Khui tawk ah nan inn ti le, khi lam ah ti men si maw? Kan inn, nan inn kan lo len ke ti le, inn a siat tuk zong inn len hman kan duh lo caan a um. Hau ko, ziangah ti le kan zapi deuh. Sinain tu cu inn ra leng ah tin kan innpi sila kan zak lo nasa ring. A san le bang ca a ṭhat ruang a si. Cucu neitu kan si, a va hun sunglawi tak men. Cucu Paul cu a hngakhlap tuk thlang. A hngakhlap tuk ruangah tihin tetti a khan leuhleuh si. Kannih cu Bawipa Jesuh hi a rat lai ding hi hngakhlap zetin kan um a si a ti. Ziangah so a hngakhlap ti le a ning tuk thlang leilung tlun hi. A ning tuk thlang i suahsan hi ka hngakhlap tuk e a ti, cumi tumran nei in van inn a lut lai ding hi a hngakhlap a si. Mi a pianthar ngaingai cun thih cu a duh lo nain van inn tlun ding hi hngakhlap zet tho a si. Ka hngakhlap caan tampi um. A san cu leilung tlun hi kan direm lo caan a tampi. Piangthar si cing kan cinat lo caan tampi a um. Ka nu in fapate Pathian in pek hmaisa bik ah, "Nu, ziang lo le, ka pa le dam nawn si lo i, thlanglam Laitlang ka pu le pawl si le," tiah min sak ding kan vun ti, "Nanmah lam rak sak men aw," in ti. A va lungawi um ve kan ti. Ka nu si, "Nu, min sak men aw, nangmah in thlanglam kan pu le pawl le nan kanmah in hruai zo," in ti. Curuangah khan nangmah in a sak ṭul ding. Van ṭhat cu te hnian hawk he um thiam ka duh tuk lo maw? Fanau tabik fa cu hmin ka sak duh ti. Ziangah na sak ke kan ti. A um fi aw lai ti. Kei ka thinlung rang tuk deuh ngai. Cule a tikcu kim ah cun a vun sak. Ziang so na sak ding ti. Van khuanei thar ka sak ding a ti. A phi zalam hngal mai. Ziang so na suan? Si e. Pastor kan si, kan vak kan tawi rero, inn nei ngaingai khal kan nei dah lo. Mi inn hlang le kohhran inn hlang in kan um rero, inn khal tu tiang kan nei lo i, kan inn tiah leilung tlun ah suan ding kan nei lo. Van lawng ah sisi inn kan nei, kan inn cu inn kan nei ual lo tiah van ka suang i, van khuanei thar ka ti ding a ti. Ṭhat si ngai, van khuanei thar, van ah inn kan nei, van ah khua kan nei ti seh. Tuizan, tuisun ah hin ziang vek dinhmun na si ti ka lo thei lo nain, leitlun i kan sinpi lem lo le van ah inn kan nei ti hi kan hnangampi si. Cui inn lut leh salnak dingah, cui inn kan rak tlun leh, kan va tlun ding ruangah hngakhlap zetin kan Bawipa Jesuh Khrih rat hi kan hngak a si sawn. Hitin kei ta cu thla ka cam ṭheu. Bawipa rem na ti cun, tui ka thih hlan rori ah hin mithianghlim hi lawr men aw, kan san a lawr men aw, a ṭha, tiah ka dil. Ziangahtile thih hi kan innsungsang um lo sila ka duh, ka duh dan cun nupi thih kha ka duh lo, fate thih kha ka duh lo, kei thih khal hi a poi thotho, ani thih kha a poi thotho ruangah zun tuar um lo in kan san ah in lawr men aw le zun tuar pakhat man um lo in hnen kan thleng kei a ṭha zik lutuk ho ko. Ka ti, ka aw a ngai ahcun kan san ah rung men ding ho ko. Cucu pa Pathian thu si maw? Curuangah ka duhthusam ka ṭong menmi si maw? Ka dil dah zo si. Bawipa, thihsan awk hi a har tuk. Fate thihsan khal hi har. Nupi thihsan khal hi har. Pai thihsan khal hi har tuk. Far thihsan khal har. Ziang hmuahhmuah har i maw? Thi lo tein sungkua kim tein thih ṭul lo i thlan kual lut man lo i thleng awknak i vanram lut ta cu kan san ah thleng sehla kei cu ka duh tak lo ziang. Nan duh cio ding lo kho. Thungai ngai ban ruat ah nan duh maw ti sehla ka party dir nan si pengpeng ding. A san cu zoso thih duh um ken. Sungkua hlim te vanram kan thlen ding i a sunglawi tuk. Amah lawngte cumi rung thleng pang sa tu i zan ah hin maw kan thleng lo pang kei ti cu pakhat pahnih phan um. Voi le khat ah a ti si kho, mitṭhep kar ah a ti si kho, a rei le rei lo nasa ding, leilung ka ti vuk ti nim thakau vek i thil thleng mai ding si a rei lo nasa cu. Nai khuai sung tla cu a zia ta um. A rei lo ding ti. Voi le khat ah kan thleng ding. Cule leilung tlun pumpi hi a dangdang a si lo. Voi le khat ah America ni thlen le Laitlang thlen le Malaysia thlen kha bang rep ah um ding. Curuang Malaysia zan lai si ahcun khi lam cu an sun rak si ding cu maw? Curuang kan nazi a bang lo. Nazi 12 kan pu men ke. Malaysia nazi 12 ah thiang a lo si bang ta sehla kan hngawk dut do lai ah si kei. Hrekkhat mengrei pawl kha cu nai 12 ah maw? Menglai online tama ti vek ta kha cu a tuan tuk lai tio, nai 12 ti vek cu. Mifim rengreng belte cu kha ka an rak ṭheu an ti maw? Ka rel duhmi cu nai 12 a run lawr bang ta si sehla, khi lam a nauh nei ngan lam hrang cun an sun si kei, sun vang ah cun thil cu motor feh khal a tam cuang ziang ziang ta tam i accident khal um ruri men thei. Motor mawngtu pa mithiang a lawr si le a mawngtu um nawn cu lo. A dunglam to long long tang kei mawngtu um lo ruk a ti kei. Mi poi le poi lo le a zem le zem le ka zate khen an lo a khi a um ṭheh ding cu. Tio. Vanzam mawngtu khal le cu vek kha si ding. Kan i cu zan i lai si ding ruang a zia ta um. Asinain maw, a thawmvang le a um bak ding lo ruangah khan an hlau cece ding si cang. Curuang a no nei ngan lo khan ni tla, ani cu ni ziang lo. Ni sat vang lai a si ding ruang khan na hlau kha telephone ra teng teng ding lo, ziang sungkhat unau cu telephone um ce te a rung tangmi hmuahhmuah in ziang kha bang ke hi ven hlau cece, ziang tin hang kan unau pawl te ziang kha bang ke te. Kawlram tla run phone ta sawng seh, "Hello, nunu, nan dam maw?" Phone rung ling, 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 kai he, kai he, kai he, kai he, kai he, kai tu, si sawn kai lo. Pakhat in man kai. Ai, nan dam ṭha maw te, dam e, dam e, dam e, dam e, sia ha. Te pa bik in rak kai cu. Nu te um maw? Zia ha, zia ha, zia ha, zia ha fate cu ti na tha phan. Kan i lam an hlo cece i, kan sungkua te kan kim maw zia ha ti a, ka run lo su ti pa. Ai, na nu kha mi tu cu ka hmu rero si lo, sawng pei ka van zoh ta ke ti i phun a hlo thei maw? A um zik lo, an nu hlo ding lo ziang. Fate khan i phun than mung zo kan fate hlo na um ke, ka cu rak it lai rero than um ke. Kan hlo cece kei sungkua kha le kai na kai lo na ka dong si kei, leitlun hlum tu ding um kei, vanram kai tu ding kan um ding ruangah. Piangthar lo cu maw kan ta na cece ding ho kho maw? Cu ruangah piangthar lo hin ngam huahau ding kan si lo. Hi hauhau ding kan si lo. Jesuh neih tengteng kan ṭul. Cumi mithiang lawr hi ziangtik a lawr ding ti kan thei lo. Lawr pang sual sisehla na tel ke maw timi hauhau thupi. Cui tel ngah ding si mi thluasuak kan si. Hallelujah! A sunglawi tuk a cucu hnam thlak um bik si. Ṭhel i ṭhel lo ding mi si kha a lungawi um tuk. A pahnihnak cang nganak ah hi bangtuk thleng awknak hrang i in timtuahsaktu cu amah Pathian si. Cule kan hrangah a khawl ciami hmuahhmuah kan ngah ding ti amah khan thlarau in pe lo. Thu bang aw deuh cun si ko, neitu thar. Hitawkah inn a nei lawng si lo, ziang a run nei cih ti si cu, Pa Pathian in mi piangthar le inn pekmi cu kan suah ke si, kan codah ke lo, mi thiang thlarau kan nei. Cui thiang thlarau kha kan nei ruang Pathian mi thei ah kan cang. Cui zan secretary pa, oh sorry, director pa in Pathian kan thei lawng tawk lo, Pathian in thei a ṭul a run ti zuak zi vek khan in Pathian mi thei hi a rak thupi zet. Pathian in ziangtin in thei ti le Thiang Thlarau kan kawl ve tein Pathian mi thei ah kan cang. Hallelujah! Pathian i theih hi a sunglawi bik. Thiang Thlarau na nei lo cun Pathian lo thei lo. Minung lam ṭhahnem ngai lawnglawng a si ding. Cu hmanah Khristian nun ah Pathian a naihtu pawl cu Pathian a thei cuang. a ngaihsak cawng. Pathian mi theih si a man phung tuk. Khuapi le ti vek hna khin maw? A zia um ngaingai. Ziang kan ti le ti, thunnak khuapi ah kan rung ṭum i bawi upa pawl i mi an hun thei si le hna ngam tak lo si. Hei, dam ti aw ti, bawi upa i vun thei, vun cibai hman khi maw, a sunglawi tuk ko. Voi khat ah maw, Mizoram hlasak thiam Lian Ding ti kha Kawlram ah rung, Rangoon ah hla sak, Mirang hla rung sak cu kan rak zoh nasa, hapi lang tiang kan ka kan ang i pawng rung lut le lut lo ding thei lo kan rak sak i cu, kan rak sak si lo, kan rak ngai ka ti na. Kan uar nasa, a thiam rak thlak si. Kawng tiak ca kan cibai nasa, su awk bual bo si mai, fala cibai le si si thiam, thiam le thiam si, cibai. Kan rualpa hi a diriam tuk i Lian Dingpui kut a kai ngah kha nun sung ah hin diriam tuk. A ṭha Dingpui, Lian Dingpui kut ka kai, ka kut cu ka kholh nawn lo ding. Mak lo. Dingpui kut kai man kut kholh nawn lo ding, khuapi a diriam si cun Pathian i kut in kai, Pathian in theih hi a sunglawi tuk lo si. Mi pakhat le mi ropi pawl i duhsakmi si cu maw kan ngaina hau. Mi upa i mi theih hi kan duh hau. Khualak va len khal i mi aa pawl i theih ringring ti ve ai nakin mi ropi theih ta ca sunglawi deuh si. Malaysia i uktu bawi kan lo thei sila, UN bawi ti vek la kan lo thei, lo ve thau deuh sila, a dan dang deuh hau. Cule kan ringring ti vek cu kan ropi bak lo tla si men ding cu kha a sunglawi tuk ko. Mi theih mi a sunglawi tuk. Hakha motor pi ke voikhat cu in kai cu cycle ti ka vun hiti ka vun pui, nu pakhat khan, "Sia Sun, i run phur tha aw mel te," a ti. Kei khan cu ka vun ṭhat ve tuk ruang si, rung ta maw la ka ti. Khami nu ka vun phurhnak kan phret in kai. Khan ah kan hi mawng lai sin ka nei na, yin lai sin timi ka nei lo. Ka nei lo ca dan in kai. Khi sing ai nang ka thei lo si mi. Cucu in kai khang tikah cun caw kuan ding ka si. Tangka le rak pai ngencen lo. Thil dang cu kan nei, ka za le ka rak pai lo tikah cun ka nei lo ti le ka duh rei lo. Cucu ka kai. Ka rualnu cun um ngaihnak a thei ve lo. Ziang ti sung kan ti ding kan ti. Thak cang. Ka ruat ve rero. Cucun ka sim, ka ti thei tawk in ka sim hai. Kawl ṭong ka bia rero. Cun le tei uk zia ti ti yo ba, tei kha ro zia ti yo ba. Ha tei kho, tei kha ro zia phi ye ta na ba phi lo. Lai sim si le, kham ya lu ti phi ye ta ne. Ka sim sual si wa lu ne. Ka si na ka sim pai lu ding mang ti le, ai, sa lu ti pak cun na nei deuh deuh sual. Tak ngai ka ti, phi si ngai na ka ti. Cu ruangah, aw, yang ka tuah ding ka ti la, na ka pawl la lai. Mi thei ka nei si si, ka ti. Bawi, hun bia, phone in hun bia, ka ti. Bawi, sipin bawi ka hun bia. Sipin bawi ka hun bia i, Sia Sum ziang ha, ai, na run ka ṭul hi, pi ke pawl in in kai ti ngaihnak ka thei lo. Cu ruangah zaangfahnak ten na man ti maw? Ai, Sia Sum cu ti maw, rak um ta ni khe ti. Rung tlan ciam, fuk, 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 cycle lam rung tlan ciam coi. Kiang, kiang so, ai, in kai. Pi ke bawi pa ka rung bia i. Kanmah milai si hi, Pathian hnaṭuan, kanmah Falam Fellowship i kan pastor, kan tikaro sia kan si. Aw, tuah, sia, tuah, tuah. Kuan ding hmang in thei in luatter vuah vo men, tlun lam bawi run cop in maw, maw. A san a vak cu maw, bawi theih hi a ṭhathnemnak cu khavek caan te ah hin a si. Cuvek thotho in tlun lam i mi a thei cu, hei! Ti a kawk reng le cozah le sup a duk do. Jakob tla kha Bawipa in a thei i Pathian mi thei si lo a pu in ziangtin ha ti, a ti. A pu in a dawi i a nupi Rachel le Leah kha a tlunpi tikah a pu i theih lo in tlung hai kho. Pathian in a thei. Cucu Laban a thinheng i Jakob kha a thinheng ka that ngaingai ding ti a thinheng tikah zanmang ah Pathian, "Hei, Jakob kha tham rengreng hlah, Jakob kha zianghman na ti lo ding, Pathian in a rak thamsak lo ding kha. Pathian mi thei cu kan piahtana, kan thlen lai dingmi kan harsatnak lakah van cozah a hrawl man lo si. Hallelujah. Abraham ta cu thotho lo ziang, an nun lon ṭum ta kha. Awloksom in um si. Ai, ai Sarai, ai Sarai, ti kan lo ngai ke, ai, ten a um rero ka Pathian in a thei. A kawhmi cu a ruh nih, curuangah Sarah mualpho lo dingin Pathian in a humsak i, cuticun Sarah luat lai. Bawipa ih mi theih cun kan piahtana phisin khalah Pathian in a rak ṭang ringring. Kan lamah Bawipa ṭang pei si cu. A hmin thangṭhat ko seh. Nangte le keite in thei pai hi a mak ka ti lawmam. Ka ruat rero i. Voikhat cu Bible sa hi ka ngai. Bible sa ti te hi nan thei maw ziang hi na? Bible sa ti cu meheh sa an rak ti hlan lai ahcun maw? Mesa tinak. Cu kha Bible in ei uh a timi sa thianghlim i a tel ruangah Bible sa tiah ka ti ve ke kha. Curuangah meheh sa kha ka ngai phah nawn i cucu nitin bazar i um a si lo cu kan ni lamah cun kan nu hnenah mesa um sehla ca um hram si maw? A um si lo maw? Um sehla cu ka lo lei ding nan si a ti. Kan nun ka duhmi hi a thei. Cule ka ngenmi rengreng tlolh a tum lo, rengreng lei a tum. Kha ka rin i duat ruangah kha. Nan cun, a um si lo maw? I ti. A ka lo ngen si lo, ka ṭong men hna khuai, ka ti. Cutin kan, cule tawkfang nawn in sangka run king cu, kik, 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 ti sangka run king i kan va awk cang. E, ziang ha. E, Sia Sum te, aw, ziang ha, ziang ha. Ai ve, ve, aw, hi, Sia Sum te. Ka pa nih in dawk meheh sa a cawk le ei duh fawn lo. A chuan cu kan chuan cang ko nain a ei kho ti lo, a duh ti lo i a ei tu um lo, na duh hnga maw tiah ka rak in put a ti. Ha, ka ti ve. Hallelujah ti ka au liu liu. Ai, ka rel men rori ta maw, Bawipa na thei maw, thlacam ka si lo. Hiti ṭong men hau maw ni thei, i va thei lawmam ve. I va duat lawmam ve. Hi Biak Lian Sum hi a va ring lawmam ve. Van tokham tiang i na rorelnak ah kei hi buaipi ban maw? Milai hi zozai ah, Laimi hi zozai ah America pawl ngaihsak ding tampi an um. Tuluk pawl ngaihsak ding a tor i tor um lai. A kei meheh sa duh mi ka rak thei tete. Ka va tum lawmam ha ti ka thei, ka lungawi rau la. Ka lungawi dan cu mak si mai. Ka lungawi dan cu turu lo lo. Oh, thil te nau tak vek si nan ka dil riai lo. Bazar i vung lei ṭul riai lo kan met ka duh a ti. Khai ka duh tin pate ka fa na hna na ṭuan, ka hna na ṭuan si. Na duhmi tete ka nei tuk lo. Ka lennak ṭawmtu na si si tiah. Mesa lei ṭul lo ka lei mi ve ne. Pathian hin mi a va hun thei in mi a va kher lawmam ve. Tuisun ah in thei fai filik tu cu kan Pathian si. Ka mak kha kan sap thang ka a rel pai ko ka a lo tu ko te Pathian. Kei ka pai lo ding, ka nupi sam thang ka rel pai lo. Nan mah le mah nan rel pai aw bek la khong. Nan duat viau na, nan maw, nan sam si zat si ten thei lo ding. Ani thei ko. Mathai song sim ka. Nan sam thang man ko rel ko si a ti ho ko. Curuangah maw, kan samphang a theih thluh dan maw? Ke thang i sam kha a thur lam cuzat ti kha thei. Fala sam cuzat a phiang i a var cuzat a um ti vek kha a theih. Tuzan na tau kho i samphang i ziang zat a si ke. Hi zat a theih man a tawk tam. A cu man sila Malaysia sam hmang ma thei. Ka cu sin khi a Kawlram sam hei thei ve. A khi India pai sam a hei thei ve. America pai sam a thei ve. A rang cuzat, a sen cuzat, a eng cuzat ti vek kha. Thei thu Pathian a te si ke in thei hi a sunglawi lo maw? Curuangah Pathian mi thei kan si hi kan hngalpi si ko cu. Kan uar aw le kan hngal ciamco si lo nain Pathian mi thei kan si khui tawk hmanh kan zaam lonak cu Bawipa mi thei. Pathian mi thei si uanpi a tlak kho. Tuzan mi te nau tuk a ruat hlah. Mai sinak thei lo tuk lo mah hi cu maw? Ninghan thluhnak ko. Bawipa in thei ti le khan lung hi awi, ai hi a puang nasa si ti thei awla a lo thei fai bik tu biakam sawn awla ṭha bik ko. Curuangah Pathian i mi thei kan si Thiang Thlarau zarah. Cang 9nak ziangtin sim lala. Sikhalsehla leilung ih kan inn kan um ah siseh, hitawk kan inn ih kan um ah siseh, ziang hmuahhmuah nakin amah kan lungawiter ding kha a thupimi a si. Lehlin dang Baibal ah cun ka tumtah bikmi cu cucu si, hitawk ah cun ka thupit bikmi cu hihi si, ziangha Bawipa ih lungawiter. Phundang kan sim sile, tumtahnak thar a nei Paul in. Ziangso Paul ih tumtahmi thar, Pathian lungawi zawng ding kha tumtahmi si mai. Hitawk lei inn ka um ah khal sisehla, khi lam ka thlen khalah sisehla, kei ka tumtah bik le ka thupit bikmi cu Pathian lungawiter si. Leilung tlun ih kan dam sung tawite thupi bik cu Pathian a lung a awi ding a thupi bik si mai. Mi piangthar hna Malaysia na um sung ih Bawipa a lungawi cun a tawk. America na thlen khal ih Bawipa a lungawi cun a tawk. Singapore na thlen khal ih Bawipa a lungawi cun a tawk. Kawlram ih kan um khal ih Bawipa lungawi cun a tawk. Kanmah le umnak hmun cio cin Bawipa ti lungawitu si kha mi hlawhtling si reng reng a si mai. Zu hmun na thlen ah Bawipa lungawi maw? Biar hmun na thlen ah Bawipa lungawi maw? Kha pawl tete kha. Sual nomnak, sual remcang taktak um sehla teh, ziangha na bang? Curuangah tuihsan ah Pathian lungawiter hi a thupi tuk. Sabiak hlei sumi hla kha sual nomnak hi ni 1000 um hnakin Bawipa inn ih ni khat um a ṭha deuh. Nan thei. Sual nomnak ih ni 1000 kan va um hnakin maw, Bawipa inn ih ni khat kan um hman a ṭha deuh a ti. Tuzan a lenglam ih khawm lomi nuam a duah lo ai nakin tuzan ih caan rei lo te nazi 1 le koi rong kan khawm a sunglawi sawn. A man a khum tuk ho. Curuangah hin kan tumtahnak hi thleng uh seh. Tumtahnak thar. Voikhat cu Falam ah bawlung an rak sit dah zo. Khai bawlung an sit lai ah khan kan rualpi le pawl in sim a cu mi pakhat mi ti hmukhmak a tel ve bawlung sitnak ah cun khat lei le khat lei an sit a ciamco ih bawlung sit cu nan thei vekin pawl thuam ih va vei thun luk ding kan si. Curuangah khan pakhat pa an co ngah, mi hmukhmak in co ngah ko. Khat lei pawl ih sit ding ka sit lo, an mai pawl a sit ding, phung te si, an mai pawl a lut thung. Yesu dang te kan mai pawl in a sit ding, a rem tuk si lo. A rem tuk ruah a sit, tum a nei lo tinak si maw? Khat lei a ral ho kan do ti le a rem remnak a sit men cu. Mi zumtu tampi cu a rem caan, a rem caan ter a chin i a lo kan thleng awk dual do lo. Zu in ding remcang le in thei vivo mai. A um lo le in la. Fala um le remcang le hai vivo, dai vivo mai. Thleng vivo uico ve. Kan to. Tum nei lo hi ziang tum nan hlawhtling dah lo. Ziang timah tumtahnak nei le timlamnak te thawi hnaṭuantu hi hlawhtlinnak a um rengreng ti thei uh. Fala lai khalah kum cuzat ah pasal ka nei ding. Timlamnak nei. Cuih hlanah ziang ka tuah ding ti vek te timlamnak nei ding si cu. Kan rualnu singer nu pakhat a hmin cu ka sim lem lo ding i, rual in ziang ka pasal nei na tum tiah si ka nel ruang ka sawt i, Siapa, kum 2019 nei ka tum a ti. 19 na nei ding maw? Ka ti. Aw, ka tuah ti. Tawk pang ko. Na fang kau pa nih tawk ko. Si kan kum le khua khal cu za si thlang i a tawk ko, cumi a tumtahnak kan ka zoh ka bih si ngai. Tuikum kum 2019 lawi lut ta riai aw. Pasal ṭang ah lut. Rongbawl in ziang khop ti um lo pi. Falatnak khal cu ti thotho curuangah pasal ka nei thlang ding, pasal ka rian thlang ding, mipi lakah ka ding nawn lo ding. A mawi ka ti zat. Hlawhtling zat. Kan rualnu pakhat singer ta ko hmin ka rel lo ding. Cawlhni zingka sak kek kuai ve nasa. Jesuh lawng hi kan damnak le mipi khal in thar nasa kan. Kan tlung, thaizing kan tlung, inn thla kan tlung, inn kan thleng cang. Tlawngkai ni thum, inn ka thlen hnu tlawngkai ni thum, ni khat kan tlung ih ni hnih, ni thum zan, ni li ah thu in hun than. Sia Sumte, oi, sia, na singkarnu kha pasal nei zo koi. Pasal a nei e, so, a nei maw ti nei e, ka zum lo a, cuti mai cun a si mai ke maw? Khun sia, na thei fiang maw ka ti, thei fiang. A nei taktak maw nei? Ziangti so nei ti, an tlan. Oh, si ngai ti ka vun lila cu si ngai. An thiar hlo. A pawng, a poi hi ka ti tuk. Ziang ti le, Cawlni zing kan dung zarhte sun ah ka cun a mawi hnai tuk. Zarhpi ni ah cun mawi tuk in mipi rawl ah a cang nain tumtahnak a nei taktak, a ton, ton, ton a ti men ruangah khan Pathian a hngak man ṭheu ding. Cuticun pasal neih hi sual a si lo nain, mawi hnai tak ih nei ding khi a si nain, rang tuk in a neih tikah, cuih kum ah kan tong a lala, a ning a zak tuk kan hmanh ih tong ngam lo ding. Ro, i ṭih duh hlah, Pathian ka si lo, i ṭih duh hlah. Sia Sumte, Pathian in ngaidam, dam thei tein te ngaidam, ngaidam, a lo ngaidam, ṭha tein hna lo sa lo ngaidam ta, amah te singkar bo ah cun na reng a ti si thei nawn lo. Decide na si zo ruangah singkar cun kan lo ṭin thei nawn lo, ka dung khal i thlun thei nawn lo. Asinain ziang le local ah na peuh thei lai sisi, mipi rawl cun a si ko le local rawl a cang thei kan tlan sa lo ka ti. Kha, a ti. A ning zak thung. Ra, na talent hi a cem si lo pi, na talent ti pun sal ding pi. Um, khui, khui, khui. Ra, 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 khui. Member sung le hla hruai thei mumal le um lo tikah cun ra ding, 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 kan vun pam sak ti, speaker in ti thazaang kan vun pek vivo ti cun a thazaang tung sal thuhla nak rong cem ih hla vun hruai tu mipi cu hnu sai la. Ka rel duhmi cu tum nih a thupi zia ka rel duhnak si. Cun a thi ni zia i nun ve rero ding kan si lo. Paul cun hitawk kan um ah khalah sisehla, hitawk kan thleng khalah sisehla, ka tumtah bik le ka hmuitin bikmi ka thupit bik cu Pathian lungawi zong a si, a ti. Kan lian a si maw, kan lian lo si maw, kan mawi si maw, paisa kan nei si maw, kan nei ah maw, kan nei lo maw, Pathian lungawi zong kan si cun a hlawhtlingmi kan si tengteng ti hi Bawipa in theihter in duhmi a si. Tum nei in hna ṭuan. Tum nei in a ke kan kar ding. Tum nei le nei lo cu a hla ko. Kum khat ah voi khat tal crusade tuah ding ti ve. Kum khat ah voi khat tal rawl ka ul ding. Tui kum cu ka vun ṭhel ṭhang tengteng ding. Thawhlawm ka pek ah fang nga tlun a si tengteng ding. Ṭhimnak menmen ah fang khat punghman pe ṭheu na si le tui kum cun fang khat sin dan in ka kai ding ih, fang hnih ah ka kai thlang ding ti vekin nangmah te na tumtahnak le Pathian na duhdawtnak kha karh rawh, na ṭhang ding cu. Hmai kum kha le fang khat a thi na a ngah mu, nei cang le ngah mu, nei lo le khah lo ti vek men ih ka ti, na kah pia cece sin na punghman ni le na ṭhang dah lo ding. Cuti ho ko. Thawhlawm pek kha tum nei ah. Fang khat pe ṭheumi kha, fang khat kha sual a si lo. Hmai kum, kum 2020 cun fang hnih dan ah ka kai pei. Kai vivo. Ka ti ka ti. Bitiam nei tlan hnik aw. Na ṭhan lo ahcun mak tengteng. Asinain tum na nei lo ih a remcang dan dan in na pek a si ahcun sual cu an si lo nain kan nun kha in hnuk lo cu. Tum kan neih tikah khai kan tumtah kha in hnuk rero ih cucun zumtu pa ngai ah nan kan cak sawn thlang cu. Mizan sun ih nangmah ai nak, tui sun ih nangmah kha ṭhang sawn ding kan te. Nikum ih nangmah ai nak, tui kum ih nangmah kha ṭhang tengteng ding a si. Cui tumtahnak Khristian nun ke kar hnik awla na peknak a ṭhang ding, na thlacam a ṭhang ding, na lawtdan a ṭhang ding ih na nun cu a kum hlanah thluasuah na don dan khal a rung thleng vivo ding. Na Pathian hmuh dan a thleng ding, na zum puitling dan a ṭhang vivo ding. So, tum nei in ke kar ding hi Paul khal in in rak sim, in rak zirhmi a si. Cang 15nak ah ka kat thlang. Cang 15nak ah ziangmi si ti cu Khrih cu mi zate hrangah a thi ruangah zozo khal mai pulpak hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai a thi a nung mi pai hrangah lawngah nung ding a si sawn. A sim duhmi cu pumpeknak thar, pumpek awknak thar nei thlang si cu. Paul hin, "Keimah hrangah ka nung lo, lo ding, mai hrang nung ka si nawn lo, midang hrangah nung ding kan si," a ti vekin pumpek awknak thar a nei thlang. Phundang in rawngbawlnak thar hna kan ti thei. Pumpek awknak thar. Pumpek awknak thar hi kan ṭul ringring so kha. Piangthar ciah hnu pumpek awknak thar hi kan ṭul ringring a si. Ziangtiang na pe aw? Nangmah te ruat aw. Ziangtiang ha na pek awk tu hi? Ṭhen ziat tiang na taksa na pek. Na ka hi Pathian a lo hmang zo maw? Ṭhennak na kut hi teh na hmang maw? Na kut hi Bawipa hrangah na siang maw? Na kut in ziang a tham ṭheu? Na ka in ziang a sim tam bik? Na ka hi na serhkhan aw maw? Phunphun um thei. Ka sim dah zo nan ka bet ding. Siamah Farmen pa cun a fala lai i a fala tirte i le singer a ṭuantirte ah kan ti ke. A hla kha mi neh zetin ka thei. Khawvel hla phunkip saknak men ah cun Bawipa i pekmi ka aw hi ka hmang siang lo. A hmang siang lo. Lapsong lo. Lapsong sak i sual a si maw? Online ah tampi nan ṭheu. A sual le sual lo in kan phi lo ding. Ziangzat Bawipa na duhdawt kha a ṭhum a si. Pathian hrang na thleidang aw taktak si ahcun lapsong na sak ah ka maw Pathian sunglawi deuh ding. Pathian hla na sak ah. Na thei si. Lapsong ngai tam deuh aw, sak riai lo, a ngai bel ngai aw. Atu tlai khawm na ṭiak ding i, handset sungah na hnatchet ding ngai aw la, na i zong tla ngai hi kaw. Hip hop hla tla ngai hi kaw. Ziangtin a nung a lo tau ṭiak ding, hitin na um vivo ding. BC Biaksiam cabu ka siarmi. BC Biaksiam ca a run nganmi, ramhuai na ṭuan timi, Vawltu a run nganmi ah cun mi pakhat in a ti, hla ngai a ti, hla ngai a ti. Cuih a hla ngaimi cu khi hla huatsuak kan ti cu. Cucu Satan le sual hnaṭuannak hla kha Mirang hla si maw? Cucu ziang hla ti le? That, that, mi that, mi that, thisen suak, thisen suak, thisen suak, thisen suak, a thisen suak, thisen suak, thisen suak, thisen ti vek kha, kha vek, kha vek, ngai, thisen suak, thisen suak, ti kha a ngai, a ngai, a rei hlan ah mi a that e. A rel duhmi ziang kha ti le cu, khami ayung kan ngai tam ta kan nun kha a ei vivo i tum lo pin kan sual thei. Pasan ta ni ko. Na nun lo le, na nun test ta aw. Lapsong ngai tam ti ko. Duhdawtnak cu a thlum i a thak i, duhdawtnak cu a thlum i a thak i, ti kha na ngai bik a si. Khi ziang ti la, Khrih tawh a lo hruai ding cu na thei. Cusin lapsong zul hna ti vek ta. Khi yin zet mi na ngai, na ngai tam a si le, cross a lo naih lo ding, na lung a leng ding. Fala na mitthlam ding. Khi na Bualrawn hlun lam pawl le Khrih tawh khan na mitthlam ah kan men thei cu, thungai so ko, na sikpui na dang tengteng ding. Asinain Pathian hla ngai aw, Pathian hla ngai aw. Nai sin, nai sin, nai sin, nai sin ka Bawipa. Ti tla kan tawh. A khatin ka sak thei man ka tawk. Music um lo hi a mawi cun tawk pang lo. Nai sin, nai sin, nai sin ka Bawipa. Maw, taye, taye, ni zi do mu lo. Cuta ngai awla, ngai awla, ziang a lo hruai ding. Nai sin, nai sin ka Bawipa kha na nai lo cun cross ke hram a lo hruai ding. Khawmcangnak a thlacam duhnak kha a lo hruai ding. Kan theihmi hi a va hun thupi tak em. Curuangah ziangzat tiang na pe aw ding. Na hna hin ziang thu ngai dingah na hna na hmang tam bik. Na ka hi ziang thurelnak ah na hmang tam bik. Na ka hi lapsong a sak rero maw na puitlin ke maw? Pathian a thangṭhat ah Bible a au tamnak le Bible thu a siarnak ah maw na ka hi na man tam ding maw? Khawvel thil ah ruat rero la a lang vivo mai ding. Si lo. Cik rero la. Pathian a ṭha ve, kan phunpi, kan Chinpi Pathian in cawi rero hi. Fala tlangval khal sila Pathian hrang i serhran awmi mi tampi kan nei. Fathar um vivo. Singer ṭha ṭha Bawipa in pe. Hlanlai a hnawk nei ngan pawl ah cun Pathian in ṭhangkawm a hmaisa pe i hla ṭha ṭha Pathian pe. Tuihim hlabu kan ti pawl tete hlan ṭha ṭha lawng si. Anmah ih tahil hmang kan ti ti. Kan Kawlram tiang in rak cawm, leilung tlunpi tiangah in run cawmtu an si. Pathian in kannih khal hi hnamte nau kan si nain kan Chinmi sung khal in Pathian in mal in sawm ih thu lawng ah si lo, thuphuangtu lawng si nawn lo, hlaphuangtu Pathian in pe vivo ih hnamdang pawl ih an rak comi kha kan hnen khal ah Bawipa in thlengter zo. Hallelujah! Singer ṭha ṭha kan nei tuk zo. Duhnung taktak, uar um tuk, Pathian in in cawisan zia hi in cawisan zo. Kawhhran pakhat in hitin tetti khan ta zo, Pastor Anu na simmi cu, Sia Sumte hitin kan kawhhran ah thla kan cam ṭheu ih, aw, ziang ha. Kan kawhhran sung bak ihsin singer ṭha suak seh kan ti ih, thungai thlak in kan cam ih, tu hi an suak ngaingai. Kha. Curuangah tuizan ah mino pawl, singer dang kher ka, ka ti duhnak si lo maw? Kan zaten ziangzat tiang kan pe aw ding timi kha ka run rel duh. Pek awknak thuk sawn hi kan ṭul sawn si lo si. Hi zat tiang maw na duh tawk ding? Hi nak thuk deuh kan pe aw lo ding maw? Nun hi pakhat lawng kan nei. Nun hi pakhat lawng kan nei, laipuai um nawn lo, bek ding um lo, tui pakhat na neihmi kha zam na co ding. Zo ih hrangah a man bik ding timi kha si kan ruat ṭul. Ka aw hin zo ha sunlawi ding, ka taksa hin zo ha sunlawi ding, ka ka hin zo ha sunlawi ding ti ko. Cucu ruat ding ko. Pumpek awknak thar hi kan ṭul. Khua pakhat rong kan bawlnak ah duhsaknak ka vun co. Ar in hun thah cu maw? Khang lai ah cun hi ziang kan ti kha, singer tla ka rak nei lo. Singer nei lo tein ṭangṭai rak sim. Cun ah cun keimah lawng kha rawl ei in hruai. Rawl ei in hruai ih siapa kha tampi in ei aw lai ti cabuai tum lengleng ah cun arsa a pum in in hun. Arsa pum kha le khek lo maw? A pum hlang in ci ton a hang ka zat in duh zat zat buh kha le an zat an suak lo cu keimah lawng rong tang. A duh tawk in ṭhua seh, a ningzak hlah seh ti buh khal a zate in pe thei. Cucu ka ei dah kel le si sehla, ai, ka ei ngam ni sawn nangmah tal i ei pi aw la, ei pi lo, ei pi lo, na duh zat in na duh duh na ei ding ti. Arsa kha a pum rori run hun si. A suang thawn, a hmur thawn, a hmai lam an leng ṭheh. Khui tawk bik ka ei ding khi ka thei lo rengreng. Ka cang i ka ei nang. Tam tuk von ei ding le a ci lo. Ziatin tam tuk ka ei a lang tuk ding cu. A hngawng ka bawl le a hngawng si maw ei ti khan hun lang tuk ding a maw. A thlapi hun lak ding le a thla maw kan sia pan rak ei ti kha theih thlu a si ding ruang. Ka um hi a nuam lo. Ka um hi nuam lo. Anmah lo ka ruat hi cu full bak i pek si. Pum bak in an pek. A va hun sunglawi cu. Ka ei sak ko. Ziangzat ka ei sak. Kha. Inntek thang, inntek hi ziangzat an si, fanau ziangzat an nei ti kha ka hun sut ta. Ziang kan sut ta, theih a ṭul cu. Ka ei dingmi budget khon ka ruat tuk. Kei hi kan ei phah ṭheu, annih hi ei tuk lem lomi an si ruangah tam tuk ka ei sak cun an fate khal an duh ve ti hi tawk an hun thei zekzek ah maw. Mi a at lo hi maw, a ṭhat dan cu maw, a at lo hi a tawk tuk ko. Ko pakhat a rawl ei in hruai. Siapa, kanmah le kan burum cu pali panga lei tang. Siapa, nanmah ho kan lo thap, ei thluh, ei thluh maw, ei thluh maw in ti. Kan ei thluh ngaingai, a ke pahnih lo kan tan ca. Kha bek kha kha a pakhat ca si ding a ka ruat. Ei thluh ti ruang mai thluh kha le a ṭulnak um ka thei lo. E ka rel duhmi cu kan zate in arsa pum ka von te khin lu cu a petu lam in ziangzat tiang saw pek ti le a hrek lawng si lo. Cu man ar lawng si lo, ar ti dan a um lai cu. Nan i te mikhual ar nan thah ti vek a te. Siapa tam tuk san ei hlah la, a mawi tuk ka nai sia lo. Nan ting am dak kel sawn. Tampi in ei uh ti. Kan lai dan. Ka puar zo un ti man tu kan ping tuk ro lam an sia. Kan duh sawn dan ti aw. Ar ti kan si le siapa hrek nai lak hi kan fa ta ta nai a hrek kha kan fa te ron ei deuh ti vek in ti hau la. Zo so ei ngam ding, dai ngam ding. Ka rel so deuh deuh yang se pumpek awknak kim lo timi hi um dah kel lo. Minung le minung kan duh dawk dawk hmanah full bak in a a pum kan pe aw a si ahcun, Pathian hnen kha arsa a pum kan pek vekin kanmah rori a pum hlum kan pek awknak a Bawipa in awi so ko. Ka ka khal hi, ka kut khal hi, ka ziangkim hi a sunlawinak ding lawnglawng an si ding ti pum a pe aw rukrau ngamtu hi Pathian tu hi a hawl rero so ko. Cuvek mi pawl cu Pathian a hai. Kan pek awknak hi thuk lo ding ta si men ding. Kha tu caan ah cucu pumpek awknak thar si. A netabiknak ah, cang 17nak ah, zozo khal Khrih thawi um ahcun mi thar a si, a nun hlun cu a cem i nun thar a thok zo. Ziang so sim, tlansanmi thar. Mi in Jesuh a neimi cun tlansanmi thar a nei tengteng a si cu. Ziangha na tlansan ke? Tui cungah te ziangha na tlansan ke? Tui si thawk in ziangha na tlansan ke? Piangthar cia zo pawl ka piangthar zo na ti si kho. Piangthar rei pawl kum 5 piangtharnak rei zo pawl, kum 6 piangtharnak rei zo pawl kan um men ding. A kum mah rei em em si kan nun a ṭhan lo ahcun tui ṭum in ziang na tlansan ding? Thil thar tlansanmi na nei ke maw? Tumtah nei ni ko. Tlansanmi thar hi ziangha na nei ding? Kel aw ringring kan si lo, tlansanmi thar kan nei tengteng. Na duh amnak na tlansan ding, na mirel duhnak na tlansan ding, na ziangziang na tlansan ding. Hrekkhat hrang kuak tlansan ding ka um men ding, hrekkhat kuva tlansan ding mi ka um men ding. A ziangziang tlansan ding um men, hrekkhat cu khawmtlai tlansan ka um men ding. Pumhman khawmtlai ringring ti ka kha tlansan ding si cu. Khawmtlai pawl hi ka zoh i a tlangpi thu in pumhman si tlai ṭheo. Cu khal cu a hla pawl si dah lo, a nai pawl an tlai ṭheo. A nai pa thing kan dai thlang i, i buak ko in ti. Curuangah a kha vek kan thil te nau vek ma torit lo ding a si. Pathian kan biaknak ah a to zangzang si kha cu aw ding a si. Tlansanmi nei aw. Khrih dung kan thlunnak hi a ṭha bik cu kan tlansan tammi kha a si mai. Tlansanmi na neih tam le Pathian na rak neih thuk zet tinak a si. Nun thar neitu pawl danglamnak, van in thar an nei, neitu thar, uktu thar an nei, tumtahnak thar thawn kengkar i, pumpek awknak thuk vivo in kengkar i, tlansanmi thar thawn nitin an caan an hmang a si. Cui nun nih a nungtu pawl cu nun thar an neih lawng si loin midang hrang malsawmnak phurtu an cang a si. Cui nun kan co ve i kan dawi ve theinak dingah Pathian kan simmi parah Pathian ka sawi pek sak hram seh. Amen.